لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. Berapa? 100? 105 dan 100 ya. Ya masing-masing lah sesuai bacaan. Jadi apa kisahnya jadi kita membaca surah atau membaca doa Nabi Yunus? Nabi Yunus waktu itu sudah kada mampu lagi mengatur masyarakat, kada mampu lagi Nabi Yunus mengatur umat, saking umatnya ini kada kawan dibawai dakwah. Akhirnya Nabi Yunus pergi meninggalkan umatnya, ngarang kada mampu lagi
ibaratnya ulamanya, gurunya, ustadznya karena mampu lagi menggeduhi masyarakat, akhirnya tulak. Nah, ini kisahnya. Kalau Nabi, kisah Nabi. Lalu nabinya ini tulak ke pinggir pinggir pantai, handap belayar. Ini kisahnya, ustadznya melarikan diri. Ini kisah Nabi kan, Nabi ini meninggalkan umatnya. Kalau ini kisahnya ustadznya hijrah, ustadznya meninggalkan kampung halaman. Ini kisah kalau zaman ini. Nah, lalulah si Nabi Yunus tadi berlayar naik kapal sorangan. Lamunnya ini beratnya membina umat, lebih baik aku tinggalkan aja umat. Allah Ta'ala tadi menyuruh. Nah, lalu di tengah perjalanan badai topan ombak dihempas badai, tenggelam di lautan. Begitu tenggelam, lalu ada seekor ikan. Nah, ikan apa tuh? Paus kah? Hiu. Paus. Ini ada juga paus yang sepanggal di kopi hajinya, ada juga paus di rumah. Nah, lalu disitulah ikan itu memakan dengan Nabi Yunus. Di dalam perut ikan itu Nabi Yunus dalam masa kegelapan. Di situ Nabi Yunus menyesal, bertaubat. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Ya Allah, tiada Tuhan selain Engkau. Betul Engkau ya Allah. Aku ini orang zalim. Artinya aku ini berdosa, banyak dosa. Nah, bila mana kita ini banyak dosa, kita ini kelam, gelap. Kita ini masalah kadida solusinya. Habis masalah ini, habis kesedihan ini, bertambah suram, kelam. Nah, maka ketika Nabi Yunus berzikir terus menerus, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, lalu dikeluarkan dari perut ikan tadi, selamat. Nabi Yunus kembali ke kampung halamannya. Nah, jadi kenapa kita memperbanyak baca doa tasbih Yunus ini? Lamun mungkin kita ini ada dosa, ada kesalahan, mungkin kesalahannya kepada orang tua kita, kesalahannya kepada jiran tetangga kita, kesalahannya dengan suami, anak, istri kita. Kita ada kesalahan, mengakui kita banyak dosa. Insya Allah kita punya masalah hilang. Insya Allah kita punya beban berat diringankan. Nang rezeki, nang ngalih seret, insya Allah mudah. Nah, mudah-mudahan hati terbuka untuk ibadah. Nah, jadi pembukanya malam ini. Bila mana malam ini bujur kita minta Allah Ta'ala, bujur ya Allah satahonan nina ulun banyak dosa sudah. Nang kaya apa, minta ampun aja sudah. Berilaan aja, minta maaf. Nah, lalu malam ini penulisan dimulai. Kaya apa aja kita tahun kita sampai dah kadang Rahmat mintanya di sini. Di sini malaikat, ujar malaikat nih umurnya nih 5 tahun aja. Karena kita berdoa minta 55 tahun berpanjang kalau umur. Minta umur 50 tahun diberi 25 tahun untung ya kan. Nah, daripada minta nang panjang umur menggaringan rugi juga. Lebih kita panjang sehat, panjang umur sehat. Habis itu taat ibadah, istiqomah pulang husnul khatimah. Kita minta rezeki. Nah, kita mengamalkan doa tasbih Yunus ini. Nah, bujur-bujur kita minta kita yakin insya Allah rezeki kita banyak. Berubah kita kehidupan kita nih. Karena dimulai dari bulan puasaan melihat. Bila bujur-bujur kita tasbih Yunus ini kita amalkan, bujur-bujur mengaku ini aku nih Allah banyak dosa, saking banyaknya ingat lagi rasa pada berdosa lagi kebanyakan. Ya udah minta ampun aja, mengakui aja. Insya Allah kayaknya di bulan puasa itu karena terlihat sudah hati itu juga ibadah, hati itu meningkatlah dari sebelumnya. Nah, kemudian lagi kita melihatkan perubahannya kayaknya. Nah, kita punya masalah hilang, punya beban ringan, punya penyakit sembuh. Bujur ini kuncinya. Nah, kuncinya sebetulnya berdasarkan kemudahan itu di istighfar. Jadi orang kalau di dalam orang sudah
tenggelam karam dalam istighfar, itu jangankan ia meminta berdoa mengangkat tangan, di dalam hatinya saja, di dalam tergelitik, terbesit dalam hatinya sudah dikabulkan Allah Ta'ala. Nah, itu berkat orang memperbanyak baca istighfar. Nah, ada sedikit kisah waktu salah seorang ulama beliau ini ketika mengajar, tergerak hati beliau untuk datang ke satu tempat. Padahal ulama ini ahli hadis yang kadang pernah meninggalkan tempat beliau kadang pernah beliau mengajar, kadang pernah meninggalkan kampung halaman itu. Nah, kenapa hari itu beliau tergerak hati untuk bepergian safar. Nah, tidak tahu tujuannya, tapi menuruti kata hati, sampai akhirnya beliau melakukan perjalanan panjang, singgah di satu warung. Nah, karena malam, lalu berniat menumpang di situ. Lalulah kemudian beliau ini menemui di warung itu, ternyata penjual roti itu berkisah, nah, kalau aku ini sudah lama ingin ketemu seorang ulama di Irak, seorang ahli hadis. Nah, lalu diceritakanlah tentang sifatnya, karakternya, namanya disebut, keingin ketemu. Ternyata orangnya berada di hadapan. Nang ahli hadis tadi, seorang ulama hadis tadi, ditujukan oleh Allah hatinya untuk datang ke si tukang roti tadi. Nah, si tukang roti ini kan mungkin jumpa dengan ulama hadis yang terkenal. Katanya ulama hadisnya itu datang ke rumah tukang roti. Lalu ditanya, apa amalanmu? Tidak ada lain amalanku kecuali istighfar. Maulah wadai istighfar, membaca bagawian istighfar. Karena saking senangnya istighfar, rupa-rupanya sudah karamah dari istighfar itu, barang siapa memperbanyak istighfar dimudahkan segala persoalan. Jadi belum kita minta lagi sudah dikabulkan, belum lagi kita berdoa munajat, kita sudah dikabulkan hajat kita dengan memperbanyak baca istighfar. Nah, malam ini kita membaca istighfar atas Yunus. Mudah-mudahan dengan bacaan kita ini tambah kita lagi yakin kita insya Allah ada perubahan kebaikan dari setelah kita membaca istighfar ini. Jadi kada rugi kulit malam ini kita insya Allah selesai 2375 insya Allah satu dasar. La ilaha illa subhanaka inni kuntu minaz zalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin.
لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله